aquí lo vais a ver. El año pasado fue mariquita y este año grillos, pero que veo un montón. ¿Y cómo hace el grillo? Cric, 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 cric. ¿Lo tienes, Mayayo? A ver si se van a comer tus ajos. ¿Qué va, qué va? Estos son depredadores, o sea, se comen plagas, pulgones y demás. Uno salta por ahí y el otro se queda ahí. Probablemente dentro de los ajos estaban empentando y criarán más. Así que si crían y hay aquí fauna, la fauna y la flora al final se atraen.